Gerard, I suspect you have a good reason for pulling me away from my duties. Your vodka can wait, my good Alexei. Come, stand here. You need to see this. I know all about the Zerg, Gerard. We've all seen the tapes 100. You've seen nothing. Dissecting a dead Zerg in a lab is one thing. Unleashing them on men is another. You must go into this with both eyes open. Once started, there's no going back. Are you prepared to go all the way with this, Alexei? Yes. Yes, I am prepared to go all the way, my good Admiral. Good. Good. I knew I could count on you. Admiral, the colonist base will be overrun in a matter of minutes. Shall we intervene? Take us into orbit, Mr. Malmsteen. We've seen enough. Saludos, Ejecutor. Todos estamos muy afligidos por la pérdida del gran Aznar, pero tenemos que encontrar la fuerza para seguir adelante. Él se sacrificó para destruir a la mente suprema, pero muchos Zerg siguen acechando las ruinas de nuestro mundo natal. Sin la guía del Cónclave ni la protección de nuestras grandes flotas, tendremos que defendernos solos. Aldaris tiene razón, Ejecutor. Tú y yo sabemos que los Zerg seguirán arrasando todo lo que encuentren a su paso hasta que no quede ni uno de nosotros con vida. Propongo que retrocedamos al único portal de transposición que sigue en pie, para viajar a donde los Zerg no puedan seguirnos. Con todo respeto, Zeratul, los protos no huyen de sus enemigos. Ayur es nuestro mundo natal, y es aquí donde resistiremos. Y seguir los pasos de tu cónclave. Están muertos, Aldaris. Murieron porque dejaron que el orgullo les cegara la razón. Solo si aprendemos de sus errores, podremos vivir para vengarnos. Ejecutor, conozco un lugar donde podemos refugiarnos. Es Shakuras, el mundo natal secreto de mi pueblo, los Templarios Oscuros. ¿Tu pueblo? Seremos tiranos ante sus ojos. ¿Por qué habrían de darnos asilo? ¿Acaso no he jurado lealtad a tu causa, Aldaris? No todos los seres de este universo son tan rencorosos como tu desdichado cónclave. Tienes razón, sin dudas, Ejecutor. Zeratul nos lleva hacia el portal de transposición. Cuando el portal esté asegurado, Fénix y el nuevo pretor Artanis se encargarán de llevar a nuestros hermanos sobrevivientes hacia Shakuras. Ejecutor, soy Artanis. A pesar de que mi nombramiento como pretor es reciente, puedes estar seguro de que mantendré el honor y las tradiciones de los templarios. Ya veremos. Oigan, muchachos, ¿les molestaría que los acompañe? Cualquier lugar es mejor que quedarme aquí con los Zerg. Comandante Raynor, valoramos mucho tu ayuda, como siempre. Sería un honor que nos acompañaras. Que así sea.
Tenemos que destruir estos canales Naidus para detener el flujo de refuerzos Ser que llega a través de ellos. Taro Adum. Entaro Adum. No hay tiempo que perder. Debemos ayudar a nuestros amigos de la batalla. Es bueno encontrar más hermanos en el campo de batalla. Entaro Adum, Zeratul. Esto es todo lo que queda de nuestras fuerzas en esta provincia. Hemos localizado la ubicación del portal de transposición, pero hay una cantidad enorme de Ser bloqueando el paso. Tus órdenes, Templars. Ejecutor, he localizado el portal de transposición. Debemos apresurarnos y evacuar a los sobrevivientes Kalai antes de que regresen los Ser. Tú ocúpate solo de que tu gente llegue al portal, Ejecutor. Fénix y yo nos encargaremos de proteger nuestro flanco hasta que hayan pasado todos. Entaro Tasadar, Ejecutor. Los sobrevivientes de Ayur han logrado cruzar el portal sanos y salvos. Sin embargo, en la confusión de la retirada perdimos contacto con Fénix y Reynor. Temo que hayan sido arrasados por los Zerg. No temas, Artanis. Fénix es el guerrero más feroz que conozco. Y el Terran Reynor ha demostrado ser un hombre muy capaz en el pasado. Estoy seguro de que llegaron a salvo. Mientras esperamos alguna señal de ellos, tenemos que inspeccionar el área y encontrar un lugar adecuado para establecer un asentamiento. Una vez instalados, podremos empezar con la búsqueda de los templarios oscuros. Ejecutor, los Zerg están en Shakuras. Deben haber tomado el control del portal de transposición en Ayur. Verás, Julio. Nirma será oscuridad. Nos están atacando. Autoridad Zeratul. Me alegra que hayas regresado a casa después de tantas décadas. Pero estas criaturas extrañas que te siguieron hasta aquí no parecen tener buenas intenciones. Saludos, hermano. En efecto, estas criaturas llamadas Ser no tienen respeto por la vida. Te contaré todo lo que sé sobre ellos en el concilio. Pero primero aseguremos el área. Estoy seguro de que la matriarca estará ansiosa por escuchar tu historia. Ejecutor, hemos recibido una transmisión de Reynor y Fénix. Están vivos y luchando para retomar el control del portal de transposición en Ayur. Tenemos que asegurar este lado del portal cuanto antes. No hay señales de Fénix ni de Reynor. Aún deben estar en Ayur. Ejecutor, mi equipo y yo permaneceremos en Ayur y nos encargaremos de cerrar el portal de este lado. Es la única manera de asegurarnos de que los Zerg no envíen más refuerzos a Shakuras. Los Zerg los superarán ampliamente en número. Y una vez que se cierre la compuerta, ya nadie podrá salvarlos. Sí, bueno. Soy un hombre de acción. ¿Qué puedo decir? Me quedaré con Reynor, Ejecutor. Después de todo, me debo a Ayur. Los saludo, valerosos guerreros. Enviaremos todas las tropas de apoyo que podamos enviar. Gracias. Recuerden que tienen que llevarse bien a partir de ahora, ¿ok? Deséennos suerte. Soy Razagal, matriarca de los Templarios Oscuros. Les doy la bienvenida a ti y a tus compañeros a nuestro mundo. Zeratul me informó sobre la caída de Ayur, una pérdida lamentable. Soy una de las pocas integrantes de los Templarios Oscuros,
con edad suficiente para recordar nuestro hogar ancestral con claridad. A pesar de las circunstancias trágicas, el destino sin duda quiso que nuestro pueblo volviera a unirse. Los Templarios Oscuros jamás olvidaremos nuestro destierro de Ayur, ni las ofensas del Cónclave. Pero tú y tus hermanos ya no forman parte del Cónclave. Con su ejemplo, Tassadar, su héroe caído, les demostró que cuando la luz y la oscuridad de nuestras energías se unen, nuestro poder es irrefutable. Pero matriarca, los Zerg que nos han seguido hasta aquí no se comparan con ningún enemigo que los protos hayan visto jamás. Tus palabras son ciertas, juez. De cualquier modo, existe aquí un poder en estado latente que podemos despertar para expulsar a los Zerg de Shakuras para siempre. Hace mucho tiempo, los Templarios Oscuros éramos un pueblo errante, hasta que encontramos un extraordinario monumento en este mundo y decidimos quedarnos aquí para estudiarlo. Descubrimos que la enorme estructura es en realidad parte de un antiguo templo Xel'Naga dedicado a la raza que nos dio origen. El templo está situado encima de un nexo de un impresionante poder cósmico. Si pudiéramos aprovechar ese poder, Entonces deberíamos aprovechar y atacar ahora mientras los Zerg reúnen sus fuerzas. me temo que no es posible. Para canalizar correctamente las energías del templo, necesitamos los cristales gemelos, Uraj y Cáliz. La leyenda cuenta que esos cristales fueron separados hace muchos años. Uraj está embebido en energía pura de los templarios, y Cáliz está compuesto por energía de los templarios oscuros. La única manera de canalizar el inmenso poder del templo es utilizar los dos cristales al mismo tiempo. Muy bien. Entonces es evidente que tenemos que recuperar los cristales, donde quiera que estén. Exacto. Pero primero tenemos que acabar con los Zerg y los dos cerebrados que ya se han apostado alrededor del templo. A las armas, hijos míos. Exterminen esta plaga de las inmediaciones del templo. Recuerda que las armas y la energía de los Templarios Oscuros son las únicas fuerzas capaces de matar a un cerebrado, joven templario. Mis hermanos acabarán con los cerebrados en cuestión de segundos. Ejecutor, nuestros sensores muestran que los dos cerebrados están rodeados de colonias de esporas. Enviaremos a nuestros corsarios para contrarrestar sus defensas. ¡Adun Doridas! Bien hecho, poderosos protos. Me alegra saber que conservan la violencia que los caracteriza. Kerrigan, ¿de qué se trata todo esto? Relájense, guerreros. A pesar de lo que creen, no he venido hasta aquí para pelear contra ustedes. No me hagas reír. ¿De verdad pretendes que creamos que vienes con buenas intenciones? ¿Que estos Zerg que han aparecido no están bajo tu influencia? Mira, esos cerebrados que asesinaron también eran mis enemigos. Si me permiten explicar la situación, estoy segura de que... Kerrigan, tú eres enemiga de todos los seres vivientes. ¿Qué te hace pensar que querríamos involucrarnos contigo? Porque traigo noticias de una amenaza que nos concierne a todos, Zeratul. Si fueras tan amable de escoltarme a tu ciudadela, te pondré al tanto de todo lo que sé. Muy bien, Kerrigan. Escucharemos lo que tengas para decir. Pero te lo advierto, no toleraremos tu perfidia en este lugar. Muy bien, Kerrigan. Necesitamos una explicación. ¿Qué noticias nos traes? Hay una nueva mente suprema creciendo en Carbones. Eso es imposible. ¿Por qué habríamos de creerte? Porque ya no soy la asesina inconsciente que enfrentaste en Carbonis, Zeratul. La mente suprema está muerta y ya no ejerce ningún control perverso sobre mí. Sé que es demasiado para procesar, pero tienes que creerme.
Hay mucho más en juego que... Está infestada hasta la médula. No me quedaré aquí a escuchar toda Silencio, juez. Continúa, Kerrigan. Aparentemente, muchos de los cerebrados renegados comandados por Dagot se fusionaron para formar una nueva mente suprema. Por fortuna, la criatura todavía está en etapa de desarrollo y no puede controlar al enjambre. Pero Dagot y los otros siguen controlando casi todas las colonias. Los 2 cerebrados que ustedes mataron aquí eran parte del ejército de Dagot. No hace falta que les cuente lo que puede llegar a pasar si esa cosa logra desarrollarse, ¿no? Puedo asegurarles que si despierta, volverá a controlarme por completo, como lo hizo antes. No quiero que eso suceda, y estoy segura de que ustedes tampoco. Aunque eso sea cierto, nuestra prioridad en este momento no es destruir la nueva mente suprema, sino salvar este mundo. Tenemos que encontrar los cristales Urag y Kalis antes de que nos destruyan. Bien, entonces los ayudaré en su búsqueda. Si derrotan a los Zerg renegados que se han reunido aquí, lograrán debilitar los esfuerzos de Dagot y su séquito. Hijos míos, deben hacer a un lado sus temores y recelos para cumplir con nuestro objetivo. Por el momento, Kerrigan los asistirá en su empresa. Si bien eran enemigos en el pasado, me basta con saber que compartimos los mismos intereses en este momento. Denle tiempo para que se demuestre su valor y tal vez descubran que es una aliada valiosa. Por ahora, concéntrense en la tarea más urgente. Encuentren el cristal Urag en el planeta Braxis y no dejen que nada les impida recuperarlo. Haremos lo que digas, matriarca, pero no puedes pretender que perdonemos los crímenes que cometió Kerrigan contra nuestra raza. Ejecutor, reúne a nuestras fuerzas. Tenemos que desembarcar en Braxis antes de que salga la próxima luna. Explícame algo, Zerg. ¿Cómo puede ser que tu pueblo haya dejado un cristal tan sagrado en manos de estos Terran? No lo hicimos. Hace mucho tiempo este mundo era una colonia Protoss llamada Kirator. El conflicto entre nuestras tribus se intensificó tanto que tuvimos que abandonar este planeta junto con el cristal Urag. Esos Terran llegaron aquí hace muy poco. Ejecutor, tenemos un problema. Nuestra matriz de transposición sufrió daños graves cuando la transportamos. Y me temo que no podremos transposicionar portales estelares a esta ubicación. El cristal está aquí, muchachos. Envíen una sonda para recolectarlo. Así terminamos de una vez. Has actuado bien, Kerrigan. Puede que me haya equivocado contigo. No eres lo que pareces. Dada nuestra historia, no puedo culparte. Concentrémonos en terminar la tarea. Ejecutor, nuestros sensores acaban de detectar un gran grupo de navíos Terran. Sin embargo, su perfil no se parece al de ningún grupo Terran que hayamos encontrado. Estamos recibiendo una transmisión de la nave de comando de la flota que se ha identificado como el Alexander. Comandante Protoss, soy el almirante Alexei Stukov de la Junta de la Tierra Unida. Venimos a tomar el control del dominio Terran y todas sus colonias periféricas. Ustedes han invadido el espacio Terran y han atacado abiertamente a nuestras tropas. Desactiven sus escudos y apaguen los sistemas armamentísticos. Sus naves quedarán bajo custodia de la JTU, al igual que todo lo que hayan recolectado de este planeta. ¿La Junta de la Tierra Unida? Raynor nos contó sobre el mundo natal de los Terran, muy lejano, llamado Tierra. Estos humanos han viajado mucho para enfrentarse a nosotros. Ten fe, Zeratul. Casi suena como si tuvieras miedo de estos humanos. ¿Qué son ellos para nosotros? ¿Acaso no fuimos nosotros quienes derrotamos a la temida mente suprema? Sí, Artanis. Es cierto que eliminamos a la mente suprema, pero lo hicimos con la ayuda de los humanos. No te apresures en tu juicio. Desde luego. Ejecutor, pondré a prueba el valor de estos humanos. Me adelantaré a tus naves para explorar y encontraré una forma de atravesar el bloqueo. En Taru Tasadar.
Hemos destruido los generadores de energía y las torretas de misiles de esta plataforma han dejado de funcionar. Pero necesitaremos refuerzos para terminar la tarea. Los refuerzos están en camino, joven templario. En efecto. Di lo que quieres. Ejecutor, el Uraj está asegurado y la JTU ha dejado de perseguirnos. Tenemos un perímetro establecido en la órbita del planeta Carbonis. Zeratul, ¿has conseguido fijar la ubicación del cristal cáliz? Sí. Recuerdo haber sentido su poder la última vez que estuve en este mundo. Nuestros sensores detectan una señal de energía enorme y fluctuante en su ubicación. Sin embargo, no logro identificar de dónde proviene esa señal. Caballeros, es evidente. La señal proviene de la mente suprema. Los cerebrados deben haber ubicado las energías del cáliz cuando se fusionaron, y seguramente han anidado cerca. Es posible que haya un gran número de colonias protegiendo el área. Es muy peligroso, pero si los atacamos rápido y con fuerza, puede que logremos quebrar sus defensas y escapar con el cristal. Camaradas, creo que hay una alternativa. Dado el bajo nivel de desarrollo de la mente suprema, tal vez podamos interrumpir el control que tiene sobre esas colonias. Si logramos infligir suficiente daño superficial a la criatura, quizá podamos pacificar a los Zerg más cercanos. Eso nos daría algo de tiempo para recuperar el cáliz. Un plan audaz, joven Artanis. Tu valentía se compara con la del mismísimo Tassadar. No soy merecedor de esas alabanzas, noble Zeratul. Ni siquiera soy digno de mencionar su nombre. ¡Qué conmovedor! Muchachos, las dos alternativas pueden funcionar. Pero no perdamos tiempo. Yo controlaré a algunos de los Zerg para darles un poco de apoyo. Pero cuanto más tiempo nos quedemos, mayor será el riesgo de perder los dos cristales otra vez. De acuerdo. Ejecutor, despliega tus fuerzas. Que Adun te acompañe. Ejecutor, tenemos el cáliz. Salgamos de este mundo miserable y regresemos a Shakuras. Si es que Shakuras todavía existe. Felicitaciones, Ejecutor. El éxito de tu campaña nos ha dado la esperanza de derrotar a los Zerg. Sin embargo, una nueva amenaza surge de nuestras propias filas. Durante tu ausencia, el juez Altaris y una legión entera de sobrevivientes Galai se sublevaron contra nosotros. Por todos los dioses, estas sí que son malas noticias. ¿Por qué Altaris nos traicionaría de esta forma? Él y su séquito piensan que cometieron un error al abandonar a Yur para asociarse con nuestro pueblo. Sus prejuicios los han llevado a perpetuar la traición del cónclave hacia nosotros. Mientras hablamos, Aldaris y su grupo de guerreros templarios leales se preparan para atacar nuestra ciudadela. Esto es inaudito. Como si la invasión Zerg fuera poco. Matriarca, ¿estás segura de lo que dices? Absolutamente, joven templario. Ejecutor, como matriarca de los templarios oscuros y custodia de este mundo, te ordeno eliminar al juez Aldaris y sofocar este levantamiento inoportuno ahora mismo. No habrá disidentes entre nosotros mientras los Zerg estén preparados para atacar. Algo anda mal. La matriarca siempre actuó de forma sabia y diplomática. Si bien su decisión tiene mérito, este comportamiento no es típico de ella. Es posible, pero ahora tenemos un amigo que matar. Que Adun nos perdone. Ejecutor, te advierto. Nuestras fuerzas están divididas. Aldaris controla a nuestros guerreros templarios y árbitros. Incluso es posible que envíe a arcontes a atacarnos. No teman, camaradas.
Nosotros también tenemos arcontes. En caso de extrema necesidad, todos los templarios oscuros se fusionarán para convertirse en arcontes oscuros. Aunque sacrifiquemos a nuestros guerreros, los arcontes oscuros son los únicos que pueden hacerle frente a las fuerzas de Aldaris. ¿De verdad pensabas que me atraparías tan fácilmente, Ejecutor? No has destruido más que un fantasma. Mi vida por una vez más destruyes un simple simulacro mío, Ejecutor. ¿Crees que soy un traidor cuando la verdad es que tú y la matriarca son quienes condenarán a nuestra raza? Guerreros han encontrado al enemigo. Guerreros han encontrado al enemigo. Es el final, juez. Haz que tus tropas se rindan y ayúdanos a erradicar a los Zerg. Prefiero morir antes que unirme a ustedes y manchar el honor de Ayur Oscuro. Sellaron su destino en el momento que su matriarca se alió con la reina de las cuchillas. Los que somos fieles a Ayur jamás seremos esclavos de Kerrigan y sus colonias. Sé razonable, Aldaris. Kerrigan ha cambiado. Ella ya no quiere esclavizar a nadie. No nos obligues a destruirte. Artanis, tienes que dejar de ser tan ingenuo. Mientras te encargabas de asegurar los cristales, descubrí que tu matriarca guarda un secreto oscuro. Ha sido manipulada por... No tenemos tiempo para esto. Kerrigan, ¿qué has hecho? Arregla tu desorden, Protoss. No seas tan quisquilloso. Criatura miserable. Esto era asunto de los Protoss. No tenías derecho a interferir. Lárgate de este mundo. Ya no te queremos entre nosotros. Bien, ya cumplí mi objetivo. He asegurado la destrucción de los cerebrados renegados y los he usado a ustedes para lograrlo. Que se diviertan, poderosos Protoss. Nos volveremos a ver muy pronto. Toda esta cadena de eventos fue plan de Kerrigan. Y caímos directo en sus garras. Así es, Artanis. Sin embargo, nuestro objetivo es claro. Usar las energías del templo contra los Zerg renegados puede significar que Kerrigan logre su cometido. Es nuestra única oportunidad de sobrevivir. Y sobreviviremos, guerreros. Nos hemos defendido en vano durante demasiado tiempo, mientras nuestros enemigos nos alejaban cada vez más de la victoria. Ha llegado el momento de liberar toda la furia de nuestros poderes. Shakuras no volverá a caer en manos de una especie alienígena. Estos Zerg serán los primeros en caer. Matriarca, te he servido durante muchos milenios. Siempre he valorado tu sabiduría y tu fuerza. Sin embargo, últimamente tengo la sensación de que hay algo en tu mente que ofusca tu verdadero espíritu. Kerrigan se ha ido, pero me pregunto si su perfidia sigue en efecto. Tranquilo, Zeratul. Sigo siendo la misma Razagal de siempre. Los acontecimientos recientes me afectaron mucho y estoy exhausta. Pero no temas. Mi espíritu de guerrera brillará ante ti y te guiará hacia la victoria. Por supuesto. Ha llegado el momento de actuar. Tenemos que llevar los cristales al templo mientras los Zerg reúnen sus fuerzas. Yo llevaré el Urag y Zeratul se encargará del cáliz. Ejecutor, tienes que escoltar a Artanis y a Zeratul hasta que lleguen al templo. Si los dioses lo permiten, canalizaremos la energía de los Elnaga y expulsaremos a los Zerg de este mundo. Adelante, hijos míos. La supervivencia de toda una raza depende de ustedes. Los Zerg seguramente enviarán a todas sus legiones para destruirte apenas traigas los cristales al templo. Debes prepararte para proteger al templo del enjambre.
dejes a mí. El Urag está a salvo. El cáliz está a salvo. Zeratul y yo empezaremos a canalizar las energías del templo, Ejecutor. Debes impedir que los Zerg destruyan el templo mientras trabajamos. Que Adun te acompañe, Ejecutor. Ejecutor, hemos completado la canalización. Repliega nuestras fuerzas en el templo. Tus guerreros han encontrado al enemigo.